So hello bebsong, jotono no sari kaham. Tini ang norokni bagwi haino hai tubui phaijak latest rubber domestic price in Agartala as on date 20 tarik 2 mas 2025 ni sanja jorani latest update norok nugwi mankhna ani screen o rubber board ni phasingtwi latest update notice ongkhorjak. So hwnkhe bebsong norok nugwi manphikhna ani screen o oro tinta jagani ekloge notice ongkhorjak. Puila o tongo Kottayam tei second o tongo Kochi, oborok wngkha Kerala state ni, tei paithago tongo Agartala. So hwnkhe bebsong phaidi chwng chini Agartala ni latest domestic price no cherwi nailaiano. Oro tongo duita rubber sheet ni category, kaisa hwnkhe RSS 4 tei kaisa hwnkhe RSS 5. RSS 4 hwnkhe rib smoke sheet hino, pura dry chak sajak, norok nugwi mankhna ani screen o, ya obo hai wngna nangnai. Hwnkhe RSS 5 bo rib smoke sheet no, mane kran no dry category o no khobjago, ya oboni price no chwng tabuk cherwi nailainai. RSS 4 category ni price wngkha hwnkhe 18,300 as per 100 kg no divided by 100 is equal to 183 rupees per kg kwlaio, 183 taka kg o kwlaio. Tei RSS 5 ni category ni price hwnkhe 18,100 as per 100 kg no divided by 100 is equal to 181 rupees per kg, 181 taka kg o kwlaio. Dam bisi pherlaiya. So hwnkhe bebsong norok chajagwi tongkha hwnkhe like tei share khe rwdi, tei chini kubun Tiprasa rok bo price saimanani wngthung, tei norokni kami o bwswk cholwi tong price rubber ni rate rok kisa comment khe sanani ta pokdi.